Salam sejahtera saya ucapkan kepada pendengar-pendengar podcast kami. Dan selamat kembali ke podcast kami, yaitu Podcast Siswa. Podcast Siswa ini kami akan menerangkan atau membangkitkan beberapa isu yang sangat berdekatan dengan hal-hal dengan pelajari di universiti. Jadi pada hari ini kami akan membincangkan topik yang sangat relevan, yaitu penggunaan AI dalam kalangan pelajar universiti. Saya Vincent, dan bersama saya hari ini Nur Parawahida. Jadi Farah, saya ingin bertanya kepada Cik Farah, apakah yang Anda tahu tentang AI? Oke, sebenarnya saya juga kurang pasti mengenai AI ini karena saya tidak ada pengetahuan yang luas tentang AI. Cuma saya adalah pengalaman menggunakan AI juga. Oke, jadi hari ini untuk kita mengetahui lebih lanjut tentang AI, kami telah menjemput dua tetangga jemputan kami yang merupakan wakil daripada universiti, yaitu Cik Izalia dan Cik Victoria. Hai, saya Victoria dan ini rekan university saya. Saya Zalia. Ya, jadi sini saya mau tanya kepada tetamu jemputan kita, Victoria dan Zalia, apakah perasaan kamu datang ke podcast kami? Adakah ini kali pertama kamu datang ke podcast kami pada hari ini? Ya, ini adalah kali pertama kami datang ke podcast. Agak sedikit nervous sebab ya untuk menerangkan apa isu yang bakal ditanya sebentar nanti. Ya betul, saya pun sedikit nervous, tetapi saya rasa gembira juga lah sebab sudi menerima kami untuk membentangkan dan mengulaskan lagi isu-isu tentang AI. Baiklah, seperti yang kita tahu, kecerdasan buatan ataupun artificial intelligence yang atau lebih dikenali sebagai AI semakin menjadi dekat dengan kehidupan harian pelajar, di mana mereka menggunakan AI seperti ChatGPT untuk membuat tugasan mereka. Mereka juga menggunakan ChatGPT untuk mencari maklumat, membuat nota, membuat apa ringkasan yang mereka perlukan. Dan apa yang saya tahu tentang penggunaan AI ini, sebenarnya agak memudahkan kerja kita sebagai seorang pelajar untuk menyiapkan atau membuat satu tugasan. Dalam penggunaan AI ini timbul satu persoalan, sama ada ianya membantu kita sebagai pelajar ataupun membuatkan kita menjadi terlalu bergantung dengan AI itulah sendiri sampai membuatkan kita terlalu malas untuk berpikir. Jadi saya ingin bertanya kepada Victoria, apakah itu AI? Apakah yang Anda tahu tentang AI? Oke, terima kasih soalan tersebut. Sebenarnya AI ini teknologi. Teknologi ini di mana dia dapat meniru ataupun dapat orang akan bilang yang dia dapat menggantikan manusia satu hari nanti, tapi nanti kita akan ulaskan dengan lebih lanjut. Tapi AI ini dia meniru kebolehan manusia seperti berpikir, dan dia juga dapat menyelesaikan masalah orang yang menggunakannya. Oh, paham. Jadi para pendapat kenapa dia semakin populer di zaman sekarang? Sebagai seorang pelajar, sebenarnya dia semakin betul di kalangan kami sebab dia dapat memudahkan urusan kami lah untuk menyelesaikan tugas-tugasan yang rumit bagi kami sebagai student. Pas tu dia dapat membantu juga membuat nota kalau kami macam mau ulang kaji begitu. Itu ya. Oke, terima kasih Cik Victoria. Oke, sekarang saya akan bertanyakan kepada Cik Zalia. Pada pendapat Cik Zalia, adakah AI ini memberi kesan yang efektif kepada pelajar? Adakah AI ini membantu pelajar? Oke, terima kasih Farah atas soalan ini. Seperti yang kita tahu lah,
pada era ini, AI ini merupakan satu benda yang sangat gemar digunakan oleh pelajar, oleh orang yang sudah bekerja kan. Jadi untuk kepada pelajar universiti sebenarnya sangat banyaklah kelebihannya kepada kami sebagai pelajar. Yang pertama, AI ini dia boleh bantu pelajar untuk memahami dengan lebih mendalam, dengan lebih jelas berkaitan dengan topik-topik yang sukar untuk dipahami. Contohnya, jika pelajar tidak paham satu konsep itu yang diajar oleh pensyarah dalam kelas maupun cikgu-cikgu kan apa kan. Jadi kami boleh minta AI untuk ringkaskan apa yang pensyarah sampaikan dalam kelas dengan bahasa yang lebih senang dipahami kan. Kedua, AI ini juga dia bantu meningkatkan produktivitas. Contohnya, AI ini boleh menghasilkan satu rangka esei. Boleh juga menyusun jadwal belajar atau jadwal aktiviti harian kita lah, dan membuat ringkasan artikel yang panjang. Dan yang ketiga, AI ini juga dia beri peluang kepada pelajar untuk belajar secara sendiri. Sebagai pelajar, kita tidak digalakkanlah untuk 100% bergantung kepada pensyarah sahaja. Kami perlu berusaha juga untuk memahami topik tersebut dengan diri sendiri. Jadi kami macam perlu belajar sendiri menggunakan AI. Contohnya, sebelum masuk ke kelas. Jadi ketika sudah berada di dalam kelas, pelajar sudah ada idea dan bila pensyarah terangkan, makin berkembanglah ilmu pengetahuan tersebut. Jadi kita boleh katakan AI ini dia macam bantu kita untuk lebih bersedia lagi lah kan untuk sebelum masuk ke kelas. Macam yang Cik Salisa tadi, dia orang sudah ada ilmu pengetahuan sebelum masuk kelas kan. Jadi boleh dikatakan AI ini bantu kita untuk lebih bersedia. Boleh juga lah dikatakan begitu, tapi AI ini untuk mengatakan semua lah, AI ini dia tidak boleh gantikan pensyarah tu sepenuhnya. Sebab kita manusia, kita masih memerlukan pemantauan dan nilai sama manusia. Betul. Terima kasih sebenarnya. Sama. Saya pun bersetuju dengan pendapat Zalia sebentar tadi, sebab saya pun kadang-kadang guna AI sebelum pergi kelas begitu. Oke. Jadi sekarang kita akan masuk kepada topik utama kita pada hari ini. Ramai orang di luar sana berpendapat bahwa penggunaan AI ini membuatkan ramai pelajar menjadi malas karena dorang terlalu bergantung begitulah. Dorang terbiasa menggunakan AI macam ChatGPT. Dorang apa-apa kan dorang type di ChatGPT. Jadi macam semua yang ada tuh dia macam di ujung jari begitu. Tapi pada masa yang sama, dorang terbiasa untuk tidak berpikir secara secara kritis lah begitu. Jadi untuk soalan ini saya ingin bertanya kepada Cik Victoria, apakah pendapat Anda tentang isu ini? Saya sangat bersetuju sebab risiko itu memang wujud. Pelajar ni boleh menjadi malas once mereka bergantung 100% dengan AI ni. AI ni bagus sebenarnya membantu dalam pembelajaran. Tapi kita tengok dari macam mana pelajar tu menggunakan AI. Sama ada dia menggunakan tu secara membawa keuntungan ataupun dia sebaliknya dengan terhadap pelajaran dia. Lepas tu pelajar yang menggunakan tu dia akan menyalin 100% apa yang dibagikan oleh AI. Mereka tak tahu pun apa yang mereka salin dan apa isi-isi kandungan yang di dalam AI itu. Oke, jadi di sini adakah kita perlu letakkan kesalahan itu
sepenuhnya kepada pelajar atau kita perlu salahkan mewujudkan AI ini? AI ini dia wujud tidak bersalah. Oke. Yang bersalah, pelajar juga nggak bersalah, tapi itu bergantung dengan diri kita. Macam contohnya kita bergantung terlampau dengan AI itu kan, jadi, bolehkah aku kita teruskan hidup tanpa AI? Nah, jadi macam if you bergantung macam nggak boleh bakal berjalanan no. Kenapa pula samanya? Astagfirullah. Oke, jadi kalau kita tidak mau letakkan kesalahan itu di dua pihak, maksudnya di sini pelajar nih cara menggunakan AI ini ada etika lah, kan? Ya. Oke. Itu saja. Saya mau tanya kepada si Farah lah, macam mana kau pakai AI? Saya guna AI untuk saya contohlah slide yang diberikan oleh pencara terlampau padat dan panjang. Saya menggunakan AI untuk membuat summary daripada slide itulah untuk memendekkan lagi dari yang senang saya paham. Selain itu, saya juga menggunakan AI untuk memberikan saya poin-poin lah untuk contoh saya akan membuat presentation dan saya minta sedikit poin-poin yang boleh saya letakkan dalam slide itu. Oke, itu saja. Oh, menarik. Jadi apa yang saya dengar daripada Farah dan juga Victoria tadi, sebenarnya AI ini dia memberi keuntungan kepada pelajar jika digunakan dengan betul. Saya ingin bertanya kepada Zalia, adakah Zalia bersetuju bahwa penggunaan AI boleh menjejaskan kemahiran berpikiran seorang pelajar itu? Terima kasih soalan yang terusan. Oke, sebenarnya penggunaan AI ini bergantung daripada cara penggunaan seseorang. Sebenarnya AI ini dia ada keburukan dan kebaikannya lah. Jika kita gunakan dengan baik, maka baiklah benda itu. Tapi jika kita gunakan dengan buruk, maka kesannya buruk lagi kita dapat. Jadi, jika kita gunakan AI ini untuk dapat jawaban tak terus. Dari situ kita boleh nampaklah untuk dapatkan jawaban tanpa memahami suatu konsep itu sebenarnya yang merugi diri kita sendiri. Sebab kita hanya menyalin tanpa memahami maksud tersebut. Jadi, kemahiran berpikir seorang mungkin akan berkurang. Tapi jika kita gunakan AI ini sebagai alat pembelajaran yang betul untuk diri kita, sebenarnya AI ini boleh meningkatkan cara kita berpikir dengan lebih baik dan kritis. Contohnya, kita boleh minta AI untuk menerangkan konsep dari pelbagai perspektif lah. Contohnya macam membandingkan teori ataupun memberikan contoh aplikasi dalam kehidupan kita. Contohnya macam kami kan dari pelajar sains, spesifik sains kimia. Jadi banyak terms ataupun soalan yang kurang kami pahami dan kami boleh minta AI untuk ringkaskan. Jadi dari situ kami macam, rupanya soalan ni minta begini. Senang je pun sebenarnya kita. Oke, saya paham. Jadi di sini kita boleh AI ini ada dua lah. Kita boleh katakan dia kawan jika kita guna dengan baik dan musuh jika kita gunakan dengan salah. Ya, betul. Dan itu juga bergantung kepada cara penggunaan kita, kan macam yang saya cakapkan tadi. Betul. Soalan seterusnya, saya akan bertanyakan kepada Cik Victoria. Oke. Dari pandangan Cik Victoria, apakah cara terbaik untuk menggunakan AI secara beretika dalam dunia akademik? Cara yang terbaik yang boleh
kami terapkan dalam kami punya cara kami menggunakan AI. Satu, kami boleh anggap AI ini sebagai alat penyokong kami aja. Jadi dia tidak boleh ganti kami punya usaha. Itu yang satu. Yang keduanya, kita tidak boleh salin jawaban yang AI itu bagi, untuk mengelakkan kita tidak tahu apa-apa yang kita belajar akan datang. Seterusnya, pelajar mestilah mengutamakan proses pembelajaran. Tujuan pembelajaran ini kita bukanlah untuk mendapatkan nilai yang bagus ya, tetapi kita perlulah mendapatkan ilmu yang luas tentang apa yang kita belajar. Oke, nasihat yang sangat baik daripada si Victoria. Oke, daripada jawaban Cik Victoria sebentar tadi, kita dapat simpulkan bahwa AI ini dianggap sebagai alat pembantu kita untuk membuat sesuatu tugasan lah, bukannya sebagai pengganti ataupun pengganti kepada usaha-usaha kita untuk belajar sesuatu benda. Jadi saya bertanya-tanya lah, macam mana masa depan AI dalam dunia pendidikan untuk masa yang akan datang lah begitu. Jadi untuk soalan ini saya ingin bertanya kepada kedua-dua tamu jemputan kita pada hari ini. Apakah pandangan kamu tentang masa depan AI dalam kalangan pelajar universiti? Oke, terima kasih. Seperti yang kita nampaklah pada hari ini, AI ini sangat popular pada sejak belakangan ini kan. Kalau kita fikir kembali, zaman kita dulu masa sekolah rendah, sekolah menengah, sangat kurang AI. Mungkin sekolah menengah tu ada, tapi masa kita umur tingkatan 4 atau tingkatan 5 nak sih, ataupun start dari tingkatan 3 gitu, macam PKP lah kan. Dan macam kita gemar menggunakan dan kita tahu apa itu AI. Jadi, kita sudah sedia maklum. Zaman dahulu, tiadanya AI ini, dan mungkinlah ada orang-orang yang berpikir AI ini akan wujud pada zaman nanti T20 ini kan. Jadi saya percaya juga AI dalam bidang pendidikan pada masa hadapan akan menjadi satu benda yang penting. Kita mungkin boleh lihat lagi banyak platform-platform yang diwujudkan hasil daripada pembelajaran yang dapat menyesuaikan diri seseorang pelajar mengikut tahap pemahaman masing-masing. Selain itu juga AI juga boleh bantu pensyarah untuk menyediakan bahan-bahan mengajar sebelum memulakan kelas lah. Maksudnya macam pensyarah pun dorang boleh juga guna AI untuk ringkaskan ataupun samarikan apa yang dorang perlu ajar kepada pelajar untuk dorang mudah fahami. So benda ni lebih senang lah kan nanti, macam lebih memudahkan urusan. Tapi namun biarpun begitu, unsur manusia ni seperti komunikasi, kreativiti, nilai etika dan pemikiran kritis tetap tidak boleh digantikan dengan AI. Betul, saya setuju. Jadi kiranya AI ini masih mempunyai masa depan yang baiklah dalam dalam kita punya dunia pendidikan, begitu kan? Dia macam masa depan dia oke lah begitu untuk kita gunakan dalam dunia pendidikan sebagai seorang pelajar. Boleh. Tapi macam saya cakap tadi lah, sebenarnya dia ini bergantung cara penggunaan kita. Dia ada kebaikan dan keburukannya. Baiklah. Sekarang bagaimana pula dengan pendapat Cik Victoria? Saya sebenarnya bersetuju dengan pendapat saya, tapi agak sedikit gusar dan takut lah sebab
akan masa akan datang kan AI dalam pendidikan macam takut dia menggantikan status. Sekarang ini pun kita dah tengok yang AI ini sangat berleluasa. Contohnya kalau yang bawah-bawah umur yang darjah-darjah masih memang dah menggunakan AI. Jadi apa yang akan terjadi kalau awal-awal pun mereka dah guna AI, apatah lagi nanti? Nah, kan AI itu ambil mereka punya tanggung jawab ataupun kerja kan? Tapi AI ini masa depan pendidikan sebenarnya bukanlah AI. Kita boleh katakan AI ini bukan menggantikan manusia, tetapi kalau kita pandai menggunakan ataupun menghandle AI ini macam mana, AI ini sebenarnya boleh bergabung dengan manusia untuk mereka bekerja sama untuk menghasilkan pengalaman pembelajaran yang baik. Pendapat yang sangat bagus daripada si Victoria, saya impressed. Oke. Tapi soalan yang saya ingin bertanyakan adalah soalan yang opposite daripada apa yang kita tanyakan. Contohlah, jika pada masa hadapan AI sudah tiada, tidak wujud lagi, kembali seperti zaman kita dahulu, apa pandangan Anda? Saya rasa itu bagus sebab di situ kita boleh nampakkan seorang pelajar ni berusaha ke enggak dia dalam pelajaran dia tu. Lepas tu kalau AI tiada, saya rasa kita punya bonding tu macam kita mau study sama-sama, kita enggak macam tergantung sangat dengan AI sebab AI tiada kan, macam kita yang dulu tu membaca pun yang sifir pun di belakang buku je bang. Lepas itu enggak ada guna AI. Lepas tu Oke, kalau dapat saya pula, sebenarnya lagi kita menghayatilah kehidupan ni bila kita tanpa AI. Sebab macam yang kita sudah maklum, once kita gunakan AI, kita sangat bergantung dan berharapkan dengan AI. Maksudnya macam semua benda kita minta dengan AI. Sakit sikit, kita bukan macam dulu kalau sakit sikit kita jumpa dokter, jumpa orang yang memahami macam yang pandai kan. Tapi sekarang ni sakit sikit, semua di ujung jari. Type je, tanya je ChatGPT macam mana kalau sakit begini. Padahal benda tu demam je. Gitu. Jadi saya rasa AI ni pun dari sisi lain selain akademik, dia pun membawa kebaikan juga lah kepada kita. Terima kasih kepada Cik Zalia dan Victoria atas pemberian yang sangat efektif. Cik Vincent, ada soalan lagi yang mau ditanyakan? Bukanlah soalan juga. Ya, saya sebenarnya curious dengan kamu tiga. Bila kamu start guna AI, kita mulai dengan sifat. Kalau saya guna AI masa 9, yang guna AI secara efektif lah begitu. Masa umur 19-20 gitu. Masa masuk matriks. Saya pun diperkenalkan AI ni ChatGPT oleh pencara saya di Madrid. Dari situlah dia pun menggalakkan kami untuk menggunakan ChatGPT untuk menyelesaikan tugasan. Jadi di situlah saya kenal dengan ChatGPT atau AI. Oh, sebenarnya kita sama satu batch itu lah. Saya juga dulu nggak kenal pun AI itu. Jadi once saya masuk Matric, macam semua orang, saya kan macam dah tahu apa Terus saya tanya, apa yang kau guna tu? Terus kawan saya bilang, AI, kau dah tahu, macam kan AI sekarang banyak kan, Gemini ada, Dola lagi, apa lagi, ChatGPT kan, WhatsApp pun ada. ya, AI Meta tu. Jadi saya tahu AI tu di Matrix. Jadi yang first guna tu macam siup lah. Lepas tu yang lama-lama ni macam mencolok sikit, macam AI yang kita tanya tentang diri kita kan manusia kita.
Betul. Oke, kalau saya pula pengetahuan tentang AI ini saya tahu mungkin dalam form begitu. Tapi masih belum orang cakap situ, masih belum populer Pak AI ini. Dan belum banyak orang tahu apa sebenarnya AI dan apa kelebihannya ini. Tapi yang kerap saya gunakan AI sehingga hari ini bermula pada saya era Matrix kan. Situ macam yang kamu semua lah juga. Memang mungkin zaman kita ni era Matrix lah kali kan. Dia macam sangat-sangat didedahkan dengan penggunaan AI masa. Oke, terima kasih atas info tambahan. Terima kasih kepada Cik Zalia dan Victoria atas nasihat yang diberikan. Jadi kepada pelajar di luar sana, gunakanlah AI dengan cara yang betul. Oke. Jadi daripada perbincangan kita pada podcast kali ini, kita dapat simpulkan bahwa AI ini mempunyai banyak kelebihan dalam membantu pelajar universiti. Seperti AI ini sebenarnya dapat meningkatkan produktiviti mereka dan juga dapat membantu pelajar dalam memudahkan pembelajaran mereka. Dan AI ini juga sebenarnya dia mampu menjimatkan masa kita sebagai seorang pelajar, karena AI ini apa-apa maklumat yang kita perlu cari, kita tinggal tanya dengan AI saja, cari dengan AI. Tapi untuk penggunaan yang tidak terkawal, ia dapat menyebabkan kebergantungan dan mengurangkan kemungkinan seseorang itu untuk lebih berpikir secara kritis. Oleh itu, AI ini tidak semestinya membuatkan pelajar jadi malas, tetapi manfaat atau keburukan yang bergantung kepada cara seseorang untuk menggunakan sesuatu AI itu seperti ChatGPT. Jika ia digunakan dengan bijak dan beretika, AI ini sebenarnya boleh menjadi alat yang sangat berharga dalam dunia pendidikan. Jadi dengan itu berakhirlah sudah podcast kita pada hari ini. Dan sekali lagi, terima kasih kepada semua pendengar podcast kita pada hari ini yang mengikuti perbincangan ini, dan juga bersama saya pada hari ini, para Wahida dan juga dua tetamu undangan kita. Terima kasih kepada moderator kerana sudi menjemput kami berdua. Jadi saya wakil ingin meminta maaf daripada pihak kami jika ada tersilap kata atau tersalah tutur bicara ataupun tersalah penyampaian lah. Semoga apa yang kami sampaikan ini memberi manfaat kepada semua orang, terutamanya pelajar universiti, seterusnya untuk diri kami sendiri juga. Kami juga ingin minta maaf jika ada tersilap kata atau terkasar bahasa yang membuatkan mereka atau pendengar yang terasa atau mungkin tersinggung, kurang selesa begitu. Apa saya? Maka dengan itu berakhirlah sudah podcast kita pada hari ini, dan terima kasih dan jumpa lagi di episode yang akan datang.